Hai guys, hari ini aku mau ngajarin kalian cara membuat slime. Ini slime aku. Ini tuh stretchy and soft, dan ini enggak lengket banget. Lihat, enggak lengket ya. Lihat tuh kan. Kalian mau tahu cara buatnya? Oke, let's get started. Teman-teman, ini wadah. Ini aku udah campurin lempo final ya. Lempo final dalam wadah dengan bedak. Aku nggak usah ya. Kalian hanya ingin aduk saja. Dan setelah itu lem ini yang kayak gini ya. Dan ini sabun yang aku bikin sendiri, tapi ini habis ya. Aku mau bikin lagi. Ini baby oil. Oke, kita mulai. Aku udah masukin ya. Sekarang kalian tambahin ini hanya sedikit. Aduh, kebanyakan. Dikit ya. Jadi itu kalian aduk. Setelah itu tambahin all shop aku sabun ya. Tambahin dikit aja, secukupnya. Aduk, dia akan berkontraksi dengan lemnya. Aku mau namain lagi lempo final. Dan juga bedak. Aku mau aduk lagi ya. Dia akan berkontraksi lagi ya. Lihat tuh. Ini masih lengket ya. Dan kalian tambahin baby oil. Bisa pakai merek apa aja ya. Gunakannya banyak karena nanti enggak akan jadi jika sedikit. Aduk. Kita tambahin sabunnya lagi ya. Dan tambahin lemnya ya. Oke guys. Oke ya. Sudah, kita aduk lagi. Ini tercampur dengan pink. Jadi dia warnanya pink. Oke ya. Tambahin baby oil ini lagi. Supaya dia tuh nggak lengket ya. Oke ya guys, ini udah jadi. Ini tuh udah jadi gitu. Masih lengket. Oke, coba kita oke ya. Ini tuh lengket sama aku.
Oke, terima kasih ya guys. Kalian bisa like and subscribe di aku. Oke. Makasih ya guys. Nyondo. Oke, makasih banyak ya. Like and comment. Bye.